là, petit. D'accord, ok. Version moteur. Alors ça, normalement, ça c'est le liquide de frein. Ouais. Calculateur, Ça, batterie, fusible là, normalement. Là, restriction. Air, Donc, c'est bon. Non, non, tu n'as pas de. Il n'y a pas d'autre. tiré d'huile, Ouais. refroidissement, Ouais, ouais. Lave-glace. lave-glace, Donc tu n'as pas. remplissage d'huile. Donc, Ok, donc il n'y est pas. Donc ça va être électrique.